Kaze mu kiganiro Mupupu, ijwi risemerera ry'icabona ca Kristu. Sinzokwibagira umunsi nagiye imbere y'Imana, ndiko nukuri nja ku birenge vya Kristu, niko navuga ukungene numva narenganyijwe. Nari nagize hari ikintu tutari twumvikanye ko n'umuntu wanje, mugabo je ndavuga nti: "Okay, Mana, je ahantu sindiko ndabona n'ikosa ryanje, mugabo aha hantu kubera iki jewe unkarira? Kubera iki utokarira n'urya wundi? Kubera iki utomucako nawe ukamuhindura? Ni kubera iki je ukamenga jewe narahejeje?" Rero nabaye wa wundi yera, ndasubiye hahandi ho kwibaza ko ari jewe, ko ari jewe nkwiriye gusabwa ikigongwe, ko ari jewe ntakosheje. Urumva, mugabo ndibuka ijwi rya Muhemu kungene ryari ritomoye cane. Numvise ngo: "Jewe sinkorana n'abareganyi, umureganyi turazi uwo ari we." Wo narumvise n'umutima wanje uciye umeneka. Nibaza ko wamenetse kubw'uko numvise iryo ikibanza ndimwo ubu nafashemwo, mugabo hari harimwo osi nari numva umenga nari niteze ko ahava aca ashigikira akaba ku ruhande rwanje, mugabo agiye ku rundi ruhande. Mugabo ivyo vyose ntivyari yari kugira mfashe. Haleluya, yaramfashije cane, kubera naciye numvise ahubwo ariko ankwegera mu kuvuga na deje mu mwanya wose uzobaho, hazoba kubomana n'abantu, hazoba kutumvikana, kudahuza, hazoba nyene gushavura, hazoba, mugabo kubiramvyamwo nivyo bibi. Kandi kumva ko ari wewe rero ubunye, kumva yuko uca uja kurega uyundi ubunye ufise, novuga gute, uza kunyegera, kumva yuko uza kurega uyundi, aho hantu nshaka tuhakore, kubera muri uno mwanya nshaka umbaze wewe ukungene wifashe n'ukungene wari ukwiye kwifata. Yo nca nsanga muri uno mwanya, muri uwo mwanya ndiko ndabona yuko mu bisanzwe kugendana na Mpwemu, ko aduhindura, ngo iyo mitima yacu, ngo iyo ngo imitima ngo yahindukiriye Mpwemu Yera, haba ukwidegemvya. Mugabo ikiba nuko aduhindura akatugira ngo kw'ishusho rya Kristu. Haleluya! Urumva, ni ukuvuga yuko muri uno mwanya yashaka irabe wewe kwanza, kubera ko amaso yawe, sinzi kwibagira ukungene rimwe yigeze kumpishurira akanyereka hari igihe uryoherwa no kurabira mu idirisha aho gushira ikiyo imbere yawe, kuko idirisha ikwereka uyundi ivyo yagize, mugabo ikiyo nico cawe kigufata kugira kikwereke wewe ivyo wagize, ukungene witwaye muri ivyo bintu. Rero nca nsanga ni ko ari kugira anyagirize, ko ari ukugira ahubwo anyemeze ko nakoze, nanje nsabe ikigongo, ahubwo habe inzira yo gushobora kumva yuko uko niyemeza ko nduwera, ko niyejeje, atari ko bimeze, ko hariho n'akantu na gato gahari, igituma na gito gihari co kugira nshobore kuba uja kwicisha bugufi, nkasaba ikigongwe, nkaba uwuza kuzana gusubizanyamo amahoro, ntarindiriye yuko uwo wundi ansaba ikigongwe. Nshobora no gusaba ikigongwe ntana wewe ntanumve ko yakoze ikibi, ubu nawe yoshoboye kunsaba ikigongwe. Mugabo ivyo vyose ukumva narumvise anyigisha ko nkwiriye kutagiriza uyundi. Amen. Kandi ico n'ukuri n'ikintu, kuko ngo turi bande kugira twagiriza? Ngo umujuge, bavuga gute, umucamanza ni umwe gusa, kubera ari we yera, kubera ari we adakora ikosa na rimwe. Amen. Ni umwami wacu. Haleluya. Ni Imana yacu, papa wacu. Mugabo urumva, muri uwo mwanya hariho guba muri uwo mwanya dushobora gusanga turiko turacira urubanza uyundi. Ico ni ikintu Imana yanyeretse cane ko kidabereye. Hama kandi ni nuko kuntu yuko nshobora kumva yuko nabaye uburenganiye, kumva uwarenganijwe, nkumva nk'uko umenga narenganijwe, ubu rero ingo ngirire. Oya, nukuri yaranyeretse ati: "Ingo ndakwereka, ahubwo wewe ingo ndakwigishe kwisuzuma, ingo dukore kuri wewe, hama ujya wundi." Uguhinduka kwawe gushoboye kumufasha nawe ahinduke. Haleluya! Hariyo ukuntu Imana ishobora kukwicagurira mu bintu bitandukanye, mu gihe cabayemwo ingorane, ikavuga ati: "Muri uwo mwanya ni wowe ngire nkoreko, ni wowe ngire nceko kugira ushobore kuba uwo uwumbera uba inzira ncamwo no kugira nshikire kurya wundi." Haleluya! Urumva, no kuvuga wowe witeze uti: "No, oya, ca kuri urya wundi." Mugabo Imana ikavuga: "No, ni wewe ngire nkore umutima wawe, mbanze ndakwereke wowe nyene, mbanze ndagukoreko." Hama ukanyemerera, inyifato yawe igahinduka, ukaba uwundi muntu yigenza ukundi, uze kuraba ko ico kintu kitarimwo ubushobozi bwanje, kugira n'uyo wundi ace anyugwa mu mutima wiwe, ashake guhinduka, yumve ashatse guhinduka. Haleluya! Yemejwe na jewe kugira ahinduke, na jewe aca anyorohera, no mu mutima wuca woroha, na jewe nkashobora kumuvugisha. Ariko hari igihe Imana ifise uwo ishobora kwicagurira. Si ukuvuga ko ari wowe uba uri umuhatari Imana yaba yacaguye mu bandi bose muri uwo mwanya. Ego, mugabo hariho n'ikindi gihe izoca ku yundi kugira nawe igushikire. Haleluya! Ni hakurya nce nibuka ukungene yavuze ngo Yesu Kristo avuga ati, avuga ko Petero amubwira ati kungene shetani yabateramiye agira tera igitero, ngo ariko nagusengeye. Ntiyasengeye bose, yasengeye Petero. Mugabo akavuga ati: "Muga uhagurutse uja kuremesha bene wanyu." Haleluya! Urumva, uza kuba uwo nza gucamwo kugira ashobore guhagurutsa bene wacu, bene wanyu. Haleluya! Urumva rero, ugasanga rimwe na rimwe tuba abo abasa na Kristo mu kuvuga ati turabo abahingurwa na Mpwemu. Haleluya! Kugira tugire caractère, kugira tugire inyifato ya Kristu. Amen. Hama kugira iyo nyifato yacu nziza, uko guhinduka kwacu neza kube ukufasha kugira n'uyundi ahinduke. Haleluya! Kubera aho hose harimwo ubushobozi bwa Mpwemu. Haleluya! Maze n'abo bantu n'uwokuwe ubicitegerezo, mugabo babonemo Kristu muri wewe. Niba ni uwo bashake, uhava usanga wabaye wa muco, wabaye wa munyu uryosha ibintu, bagashaka n'abandi bari impande bagashaka gukurikira Kristu ukurikira, bagashaka kuba no gusa na Kristu nawe uri kurahindukamwo. Haleluya!